Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma. Yawbae ngae nan aqduimaf dzawgeuf ghae lof-aer, Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae par dzawgeuf kar-eu. Jirdzeuq yawdzeuq-eu jeq laer aqduimaf dzawgeuf ghae ma arlawq. 1 Tirmorseq yawhuiq 6 yawzaq 6-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr aqdir nuikhanr shir nar, jirdzeuq yawdzeuq-eu mae laer boftaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-anr yawzeu baw-eu jeq-anr nuikhanr shirgar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-a. Saqlaq ghawqmya ghaq pu-anr bae saqlaq geuf-ir nga nae-aq, puyaq aqjeq gaf nar aqjeq gaf, puyaq aqjeq mr nar aqjeq mr, puyaq aqjeq dzaq nar aqjeq dzaq dzaq-aer daef-eu saqlaq khawf ghawqmya jawr mae arlawq. Puyaq yapir gaf-ar jawr-ir nar yapir gaf jawr, puyaq yapir yar mr gar jawr-ir nar yapir yar mr jawr, puyaq jirbaq dawr nar jirbaq dawr jawr laer saqlaq ghawqmyani jawr mae arlawq. Heu-aq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq maqngeur-a. Miqyaer-anr yawzeu baw lafkhoer nuikhanr shir-eu tsawrhaq maqngeur-a. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr nuikhanr shir-eu tsawrhaq maqngeur-a. Iqnan saqlaq ghawqmya ghaq arlawq, jirdzeuq yawdzeuq-eu mae laer aer-eu hmq-anr ymqlaeq mae arlawq. Tiqdeuq-aq nar jirdzeuq aqjox gaf dzeuq nya baq nga laer laejae mae arlawq, saqlaq ghawqmya ghaq arlawq. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu maqngeur-a. Mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq povjav-eu laer pu-anr saqlaq geufler-eu heu-aq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu maqngeur-a. Aqyuif nyir deuq hageuf coer nar hageuf luf. Saqlaq tiq ghaq heulof-aer aernaeq laf-euq mae arlawq. Aqyawfmaf Jarlif jawr nymr-anr Jarlif jawr jir-awr nae pu tiq pu-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq bimr-ir ghaq, jirbaq dawryaef-aer nae ghoflar-euq maqjeq arlawq. Jirbaq dawryaef-aer nae ghoflar ngaejawr-aq, aqcawq-anr bae maeqpar-iq lor, nawr parlar-iq lor laer narhaq naeq maeqjeq arlawq saqlaq ghaq. Narhaq naeq ngaejawr-aq aqjox par ghae nga. Saqlaq-or laer, ircuf nuiq-eu deuq-anr bae gheudov-eu ngae keuv-aq, ircuf cuiv-aq, aqlar taef-aq nawq laer aer nga jeq arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, ircuf nuiq-eu deuq-anr gheudov-ir nar ircuf aqlar-aq tsaq taef-a. Aerkhawf jirbaq dawryaq deuq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq mr-awr jirbaq dawryaef-aer ghoflar-eu laer aer-eu-aq maqngeur ler-a arlawq. Miqyaer yawzeu baw-eu tsawrhaq maqngeur-a. Iqnan saqlaq ghawqmya ghaq heulof-aer daefluf mae arlawq. Saqlaq tiqdeuq nar, yapir maqdawr-a, yamar maqdawr-a, yahawq maqdawr-a, jirbaq maqdawr-a. Aerkhawf gaq-eu khawf jawr mae arlawq. Pu tiq pu-anr saqlaq tiq ghaq geufler-euq-aq, puyaq naeq-aer gawfler-awr yapir gaq-eu baqdanae, yapir binyaef-euq khawf jawr, yamar binyaef-euq khawf jawr arlawq. Yapir pi-awr meuq-anr anqle khawf jawr, yamar pi-awr meuq-anr anqle khawf jawr mae arlawq saqlaq deuq. Sharnoeq hawsher nyir deuq, aqcawq yawdoer jaluf maqngeur ha. Iqnan aqdui-euq myavmawr dawrni pyeufluf-eu yamawr baqdanae aerkeuv jeq pyeufle. Heu-aq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq mya lof. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer-aq, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr aqdir nuikhanr shir nar, jirdzeuq yawdzeuq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr nuikhanr shir coer-eu, yawqha jav gar, yawqha nya gar, yawqha bym artiv-anr nae, yawqha daefnya artiv-anr nae nuikhanr shir coer-eu daefzir-anr aer-eu mae arlawq. Yawbae ngae nan aerkeuv ma. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu laer aer-eu mae arlawq. Aqkaq dawq nar khoer ngar maqaer nya nga laer. Ma-awr nar, laqkhaq caer gar gharmyav caer laer aer-eu mae arlawq. Aerkhawf, pyaq gur nar murlef-awq caer laer aer-eu mae arlawq. Miqyaer-euq gar-anr tafler-awr nae laqkhaq caer-eu, byawq-eu, nuikhanr shir-eu, nuikhanr shir coer-eu arlawq. Yawnymr nymr-aer ya aerkeuv nar, Jarlif yawoer lafkhoer Erlirya ma, aqjeq gaf dzeuq la? Erlirya, pawrlawrpaer Erlirya ma, Miqyaer gar mrsaef-euq aqjeq gaf dzeuq la? Mirtsaq khoertav, por gaf ya lor, lo gaf ya lor, saeqkhaeq gaf ya lor, mirtsaq gaf ya lor. Tiqjeq maqgaf ya. Aerkhawf Miqyaer lafkhoer jirdzeuq maqdzeuq-a lor nar, jirdzeuq dzeuq duidui mae arlawq. Erlirshaer ma aqjeq gaf ya la? Tiqjeq maqgaf ya. Aerkhawf Miqyaer-euq lafkhoer jirdzeuq maqdzeuq-a lor, jirdzeuq dzeuq duidui mae. Beqtuvluv ma, Yaqkov ma, Aqdaeqlaeq ma aqjeq gaf ya la? Yorhaq ma aqjeq gaf ya la? Tiqjeq maqgaf ya. Mirtsaq khoertav saqsaq yanr cawq bi diq saef tsawrhaq taef mae arlawq. Sharnoeq hawsher. Tov nar Miqyaer-euq lafkhoer jirdzeuq maqdzeuq-a lor-aer nar, Miqyaer-euq lafkhoer jirdzeuq dzeuq duidui-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer gar, yawqha daefluf gar, yawqha pyeufluf gar, yawqha jav-eu gar nuikhanr shircoer gar, jirdzeuq dzeuq laer kur-eu mae lawq. Aqmeq. Miqyaer-euq lafkhoer smrmuiq muiq laer kur-eu mae lawq. Mirtsaq khoertav tiqjeq maqjav, aerkhawf Miqyaer-euq lafkhoer smrmuiq muiq mae. Heqbyaer sanqbof bae guihaw ngaejawr-aq, aqgeu tiv-anr keuv yamawr nga ngeur nar, Yeqsur Kali jan-eu tsawrhaq deuq tiqdeuq-aq nar, aqkuir aqlaf paf tsuf-awr nae ghawrmawr yaeqma nae bi yaeq tsaev-euq mae. Tiqdeuq-aq nar, aqkuir aqlaf paf tsuf-awr manq nae gheu gheu pyaev saef-euq mae lawq. Tiqdeuq-aq nar diqsaef-euq mae. Tiqdeuq-aq nar lafyaq-anr tafsaef-euq mae. Aqcawq nae khaeq-aer nae bi khaeq saef-euq taef mae. Tiqghaq tiqjeq tiqjeq-aer yashir nae maqngeur nar-aq. Panmaeq sanqbof bof-eu Yorhaq khawf sharnoeq-awr sher. Laqkhaq caer guiqlanq dawq mr-eu baqdanae aqcawq nae nyaef ghae-aer nae uirdzaw lanr bae binyaef taq-euq mae lawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq maqbi maeq laer noeq nae, laqkhaq caer guiqlanq dawq arjeq maeq nga laer, laqkhaq caer guiqlanq dawq maqbi maeq laer uirdzaw lanr bae nyaef taq-euq mae lawq. Uirdzaw lanr nyaef taq ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr panmaeq-eu jeq bimawr lef-awr nae panmaeq sanqbof teubof-euq mae lawq. Gaq-euq nyir deuq-or, mirtsaq khoertav pyurshuir povjav-awr nae, pyur pawqbaev turjawq-eu pi nae, aqcawq-anr maeqshuir shuir ya-eu, aqcawq maeqshi janr ghae-eu, aqcawq maeqshi khanqsaer byaq-eu, jirjeuq jeuq-eu laer maqkur-a. Miqyaer-euq maeqshi-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a taq. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi-aq, ma-eu nar, ma-eu Jarlif-anr nar laer taq, aqnavtav taev taev pi, aqnavtav taeq pawv-iq, jaqmyawf taef mae jeq heudeuq-aq, mirtsaq khoertav, mirtsaq khoertav jaqmyawf taef maqnga, jaqmyawf taf-aer par pyar dzaeq-a siq laer aer-eu mae lawq. Mirtsaq khoertav yawqha-euq nuinoeq nuikhanr nae pyurshuir povjav laer laejae-eu nuinoeq nuikhanr, siqyaer jir-euq nuikhanr heu-aq, jaqmyawf taf-aer par pyar dzaeq-a siq jeq-a lawq. Jarlif lafkhoer boftaq-euq, gaq-euq nyir deuq-or, teumirnae aqduimaf Miqyaer-anr guvzar yawzeu baw-eu jeq-anr aqdir nuikhanr shir-eu daefzir pyeuf kar-euq. Heu-aq Miqyaer-euq maeqshi jirjeuq jeuq duidui-eu tiq hmq pyeuf mae. Heu-aq Miqyaer-euq maeqshi smrmuiq muiq duidui-eu tiq hmq pyeuf mae laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.